Yeṭṭef-iyi akka, nekk ar ɣur-s ataya, yeṭṭef weltma d tamecṭuḥt yerra dexlani, yenna-k ad nawi listiqlal, ur ttagad ara, Fransa ad teffeɣ, ad neɛyu, ad nruḥ Lezzayer, ad nexdem akka, yettkuraji-aneɣ, ixdem-aneɣ lkuraj, et cetera. À 5 heures du matin i d-nniɣ, a Fransa leḥqen-d, nihni rewlen, yella yiwen d amǧahed. Yella yiwen d amǧahed, yeqqim retard. Leḥqen-d. Fransa leḥqen-d. S haut-parleur, akka-yi, ffɣet-d, donc, bon, ad ttvirtin akk likat, argaz, tameṭṭut, ilaq ad teffɣem-d akk ar berra. Amǧahed-nni yeffeɣ-d s lkuraj, l'action-nni, s ccɣel deg lfilm, bnadem, yeɛni, yesɛa lkuraj. Yerra tamegḥelt-nni ɣef tayet, ad tesfer. Ad tesfer, nini ḥesben-t-nsen. Ḥesben-t belli nsen, ikellex-asen. Ikellex-asen. Axxam-nni, y a la porte d'entrée, ad tkecmeḍ akka, umbeɛd tella tewwurt d tamxayelt, akka. Iruḥ yeffeɣ si tewwurt-nni tamxayelt, yesmeɛreq sang-froid. Akken i yemneɛ sina, iruḥ yerwel. Wten-t s blisan, ḥewzen-t deg uḍar. Amǧahed-nni, ami yelḥeq wasif, umbeɛd lɛesker ugaden ad kemmlen ukessar, parce que ẓran belli lmujahidin ad uɣalen, c'est un problème. Yella umalu akken, s lǧiha akken, menɛen dayen. Yella anwa i d-yeqqimen dinna, yeqqim-d ɛemmi, Lkeḥl Akli, u yelli-s tuɣ teḥḍer dinna, qqaren-as Lkeḥl Werdiya, argaz-nnes tuɣ-it di Fransa, ula d taki deg la Fédération de France. Alors, nreggel akken irkelli Iṛumyen akda. Umbeɛd armi ɛen-d-ssuffɣen akk ar berra, tulawin akk neffeɣ-d akk ar berra, mais ɛemmi-nni ur d-yeffiɣ ara. Ur d-yeffiɣ ara. Ba mi t-nɣan, nɣan s les grenades, isem-is. Mi nḍil fell-as, sseɣlin fell-as iḥuyak, iceṭṭiḍen akka-yi. Mi nefraqen akk lɛesker, nruḥ nenna-yas belli, yeɛni, balak iɣum iman-is, iba, finalement, nufa-t yewweḍ leɛfu Rebbi. Yella yiwen, Mbeɛd ad d-welliɣ. Mbeɛd ad d-welliɣ ɣur-k. Imir-a werɛad ɣer-neɣ lbitiyar, neqqel mammek ttwalan yudan tilelli. Nesteqsa aṭas f leqdic, kul wayen yesɛa une idée f tlelli, mais l'essentiel belli tilelli d tɣawsa yellan nettat ntedder dis, nettat ay yellan tlumma-neɣ, u fell-as ad neqqim nekkat dima. Ad ḍefret rreportaj ad d-igguren sɣur umdukkel-nneɣ Ɛebderreḥman Cebbaḥ. 19 مارس يمثل عيد النصر. هو يعني مرحلة من مراحل تاريخ الجزائر، لأنه يعتبر الاستقلال أو بداية بوادر الاستقلال الجزائري، وذلك ثمرة العديد من المفاوضات الجزائرية وحنكة أيضا السياسيين أو كبار القادة الثورة، لأنهم حققوا ما كانوا يسبقون إليه، وهو تحقيق الاستقلال الجزائري. 19 مارس جاء كثمرة أو كنهاية لكفاح مرير بين شعب أعزل لا يملك إلا من السلاح إلا السلاح الخفيف ضد دولة استعمارية، ضد دولة غاصبة، ضد دولة تعد من أقوى الدول العظمى. جاء بعد مفاوضات، كما يقولوا، مفاوضات عسيرة، علنية وسرية، مفاوضات إيفيان الأولى والثانية، منها نيل الاستقلال الرسمي في 19 مارس. بقاو مفاوضات كيفاش خرج فرنسا، وخلاو يوم الاستقلال 5 جويلية، لأنه فرنسا دخلت في يوم 5 جويلية باش يبقى خروج تاعها الجبري 5 جويلية. الاستقلال الفعلي كان في 19 مارس، اللي كان وقف إطلاق النار رغم استمرار المنظمة الإجرامية في أعمال الشغب واغتيال وتصفيات جسدية لبعض المفكرين الجزائريين والإطارات الجزائرية. ولكن كان يجب إعطاء الشكلية حتى يولي ساري مفعول الاستقلال، واللي كان فيها استفتاء الشعب الجزائري حول الاستقلال أو الاستمرار تحت الاستيطان الفرنسي. 19 مارس حقيقة جيلي، جيل الاستقلال، يجب أن يأخذه بداية لثورة البناء والتشييد. Wa ad iqqim d amezruy netta yellan yeḥjem, yerqem, i iɛeddan deg wussan iberkanen di lweqt n lejrayem n Fransa i yellan aldimira werɛad nexs ad teṭleb ssmaḥ ssin-neɣ, xaṭerc idammen-nneɣ ag uzzlen. Ad d-welliɣ ɣer-k, a Mass Smaɛil, Mmi-s n ccahid, yemma-k teqqim taǧǧalt, niɣ tzewwej? Non, d taǧǧalt. Taǧǧalt, ɣer-k yessetma-k? Di rebɛa yid-neɣ. Ḥkan-aɣ-d f ma teddrem, amek tella la psychologie-nnun, acu i ken-iḍurren, ttaɛeb, puisque yemma-k akken yesgeɛmeren d yemma-k i yeqqimen, nettat d argaz, nettat tameṭṭut. Ḥka-d a Smaɛil. Wellah, akken qqaren, yeɛni, كل رجل زعيم وراء امرأة. Yeɛni, tagi d ṣṣeḥ. Xaṭi yemma am tlawin n ccuhada merra. Tura, معظمهم, يسمى la majorité, mmutent. Ur mmutent ara lmut, yeɛni, ɛadiya. Mmutent s sskeṛ, s la tension, s uma yecbah, s lmizirya. D lmizirya i tent-inɣan. La tidi, bala ṛebba sellkent, tidi iɛawden zzwaǧ, cwiya. Cwiya, menna u menna. Ama tidi i d-yeggran ɣef warraw-nsent, akken ad truḥ ad txelleṣ la pension-nni-ines, ad tt-akren. Ad tt-akren ciṭuḥ, yeɛni ur d-tettawi ara la pension-nni de misère, llan wiyaḍ ama ukren-tt. Soit di la poste ad tt-akren, xas ur tessin ara meskint. Ur tessin ara. Wa s-yawi 5000, wa s-yawi 4000, wa s-yawi 1000 franc, kul yiwen amek, xaṭer ur tessin ara meskint. Tagi d lḥaǧa nniḍen. Ayen nesɛedda-t di ssawra, teggra-d lǧerḥ-nni yeɣmeq di listiqlal. Bac akken ad yeḥlu, yuɣal yeɣmeq. Xaṭer lukan d-ifka Rebbi tameṭṭut n ccahid, automatique texdem ssawra. Wa yessirden i ccahid, wa yessirden i lmujahidin, wa iqedcen i lmujahidin, wa iqedcen i umbiw. Ma yella mačči d lis, ur ttaken ara ṭṭiqa deg wiyaḍ. Lazem d tameṭṭut-is, lazem d arraw-is, lazem, yeɛni tameṭṭut n ccahid, la ilaha illallah Muḥemmed Rasulullah. Surtout nekkni Leqbayel, tameṭṭut n Leqbayel tḥemmel ayen ur ḥemmlent ara tyawin nniḍen. Xedmet, Rebbi ncallah ad t-iǧazi. Bac akken ddewla ay ḥtarmen ttarix n tmurt. Xas akken qqaren, tamurt ma ur tesɛi ara ttarix, ur tesɛi ara lmustaqbel. Ma tettu ttarix-ines, lmustaqbel-ines, il n'est pas sûr. Normalement, ad kermen tameṭṭut n ccahid, ad s-fken lḥeqq-is. Ur s-fkan ara lḥeqq-is i tmeṭṭut n ccahid. Mmi-s n ccahid ay iɛacen s 100 franc. Zik. C'est pas normal, ça. Tagi mačči lḥaǧa, yeɛni, i yeqbel, yeɛni, leɛqel. Ad s-tefkeḍ i mmi-s n ccahid s 100 franc, llan wid i ur nekcim ara centre, ɛacen di berra, mais comment? Balak kter n wid yellan di centre. Lakin, lmuhim, mačči d mmi-s n ccahid. Mmi-s n ccahid d argaz, ad yeffeɣ am baba-s akken yebɣu yili. Ma yella d lḥur, ma yella yesɛa idammen n baba-s d ṣṣeḥ. Ad iwet ɣef tmurt-is, ad iwet ɣef lḥeqq-is, ḥaca ma yemmut am baba-s. Wagi d mmi-s n ccahid lḥur. Ma yella d taqcict n ccahid, neɣ d arma d ccahid, d taheǧǧalt, akken qqaren arraw tuǧǧal. Widan yeṣɛeb lḥal. Widan yeṣɛeb lḥal. Ma ulaḥed lmizirya i d-iṣubben merra ɣef tmurt-agi, ur teḥmil ara i tmeṭṭut n ccahid neɣ yelli-s n ccahid. Imi ara fi qrist, رغم akkenni, llant lḥikayat, nekk ad wen-d-iniɣ, yeɛni, lḥakaya, ayen ɛaceɣ, tiqcicin n ccahid. Ruḥet, wwint-t ar Burǧ Lkifan, au niveau de la wilaya d'Alger, wwint ar Burǧ Lkifan, ar wani, ar l'école d'art dramatique. Llant tid i iselken iman-nsent. Llant tid ula di Sina, ma yella mazal-itt. Llant tid i iselken iman-nsent. Llant tid ur sellkent ara iman-nsent, msakin. Ur sellkent ara iman-nsent. Wlat di ccariɛ, wlat laxer, d Rebbi d lɛun. Sɛant des enfants illégitimes. Je veux bien parler en français, ben c'est que, smat, illégitime, c'est catastrophe. Ayen nettwali akkagi tura, smat, ara ɣ-t-id-skanen di télévision. Askari di télévision, donc on entend, tura, smat, mart colonel tseyyeq, tekkat acifun, un colonel de la révolution. C'est, mačči d lḥeqq, mačči d lḥeqq, mačči d lḥeqq. Tura Smaɛil, d wa i d awal aneggaru-nnek, keččini, Rabeḥ, bixtiṣar, amek i qqaren, ciṭuḥ, ciṭuḥ. Utlay-aneɣ-d ɣef twacult-nnek, amek ddreḍ cekk d yemma-k d yessetma-k, ǧǧan-aɣ si taddart. Ih. Nekkni, i cessez-le-feu, cessez-le-feu, amek nɛac? Nɛac s la pension-nni, yeɛni ttmuddun akken. Yemma, acu txeddem? Txeddem lgwaceṭ, lgwaceṭ-nni n ṣṣuf s taḍuṭ. Lil kamel deg yiḍ, ad teqqim akkayi, ad tẓeṭ, tettru, ad teǧǧ aman ṭṭes akk, mi ad teǧǧ neṭṭes, ad tettru. Tettru ɣef urgaz-is, tettru ɣef mmi-s. Parce que ccuhada i sin. Alors donc, ad d-tekker ṣṣbeḥ, lgacṭa-nni ad taɣ tuli. Lil kamel kda ṣṣbeḥ bac ad tezzenz. Bac ad tezzenz. Yella yiwen, bon, tura yemmut, fell-as yeɛfu Rebbi, qqaren-as Bandu Lḥusin. Yeznuzu le gros détail kda, l'alimentation, netta i yetterbin akk i tudrin ar dinna, même deg lweqt n tura kda, yeɛni, hassa-katan. Rabeḥ, ifuk lweqt, ifuk, puisque imir-a tuɣaleḍ, tesneɛt-aneɣ-d belli yemma-k texdem tiɣawsiwin, ad tezzenz bac ad wen-tessečč aɣrum. Anta aɣrum. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa inebgawen-nneɣ, yeɛṭik ṣṣeḥḥa Mass Smaɛil, kenwi imeddukal i yellan ḍefrem dina. Ceggɛet-aneɣ-d tibratin di www.tafatnusirem@entv.dz. Tameɣra-nneɣ telha, ass-a nezha, tamurt-nneɣ teḥla, agellan yella, agemmugen yemmug, aql-aneɣ tarwa n ccuhada ass-a s tlata dagi, di leɛmer-nneɣ kter 50 iseggasen, tamurt-nneɣ werɛad s tmeɣra n 50 iseggasen n tlelli, neqbel agemmugen, mi daymen ixfawen-nneɣ ulin ɣer ujenna, u tamurt-nneɣ, wa yellan yeḍmeɛ deg-s, neččni werɛad tarwa n ccuhada nedder. Ɣimet id-neɣ ayetma, ayesma, imeddukal, di lqanat-nwen aɣelnawt, di tesrebɛa s tmaziɣt, di tmurt n Lǧazayer, s tlelli, ɣer tufat di 15 n ussan, ad d-igguren ɣimet di lehna.